Krysser lle gyd yma i ddiw. Yn bwysau'r bwysau'r natell Gwynedd yn ôl, fy llwyddiant, yn ei ni. Ac yn braf iawn cwad am y newyddion adeiladol a positif sy'n dillio o'r gwyllgar eira. Ac mae'n fwrlwm o wyllgar eira amlwg. Ac llofrych eda i chi ar y llwyddiannau mawr yma. Mi gan i wedi cael rhyw fath o brofiad yn y byrffinol, efo lotri a bethau felly, a dwi'n gwybod o brofiad faint o waith papur a faint o waith trefnu a trafod sy'n mynd i ôl i'r gysiadau yma. Mae'n debyg bod Chwarsmeirion hefyd yn hawlio rhyw fath o gysylltiad yn yr ystyr na elusen ydy perchenog Chwarsmeirion am ddeirwdolaeth Clerc Williams Ellis. Oedd yn haid yn awyddus iawn i sicrhau bod y lle yma mewn perchnogaeth elusennol oherwydd oedd o'n pryderu y bydda'r lle tystaf o yn ilo preifat neu masnachol a wedi cael ei brynu neu werthu neu newid neu anrhywio neu rhywbeth felly ac perchnogaeth elusennol oedd o eisiau lle i sicrhau dyfodol y lle amwyniant i'r cenedlaethau yn dyfodol. Wedyn, dwi'n meddwl oedd o'n reit hir i ben i feddwl am sefydlu y lle felly. Ar y llaw arall, dydyn ni fel cwmni sydd wedi bod gyda'r ddim yn elusennol. Felly, rhyw bartneriaeth sydd yma, perchnogaeth elusennol a cwmni masnachol sydd wedi yn denant i'r elusen. A mewn un ffordd, dydyn ni'n cael y gorau fydda i'n ddellu trwy gael sicrwydd i'r dyfodol bod y lle ddim yn gallu cael ei brynu werthu. Da ni wedi cael hagwael iawn yn y maes ymwylwyr, twristiaeth a hamlen yn ni fel pob busnes yn yr un maes yn ei feddwl. Tasau'n mynd yn waith byth a bod y rwch yn mynd drwy'r siop. Fasa yna ddim pasiwn beth a bod y banciau neu bwbwnna gyda'r credidwyr yn cymryd y lle i werthio i Bytlyn neu bwbwnna tebyg Disneyland neu'r bach felly. Fasa'r elusen yn cymryd yr les yn ôl a ddeud reit, ond i'n gwybod rhywun arall i wedi dagio sioe. Ac felly mae'n bod rhywsydd. A dyna ydy cryfdar y lysyn yna. Does a ddim cyfnogaeth unigol, does a ddim etifeddu, does a ddim gwerthu. Mae'r peth yn solat yn dydi a'i draed ar y ddiar. Ac mae hynny rei cysur i fawr dwi'n meddwl sy'n gweithio yma. A gysig i fi fel rhywun sy'n cynrychioli o'r lle o'r wrach. Bo'n i'n teimlo bod yna ymwyrdolwyr yn edrych dros yn sgwyddai a gysig rhaid bod bod dim ar y llwybr iawn. Ac mae'n teisio'n eraill y fardiriaeth yna ydy pan oedd yn wrthi fo'r castell eidrach o'n enna fe hwnna rwan. Mi oedd yn bosib i ni gydweithio fe'r elusen, mi gawson nhw lwyddiant efo'n cais grant i'r i Gronfa'r Lottery. Gaethon ni'n efo cwmni lwyddiant efo'n cais grant i'r bwrdd Croeso, sef Croeso Cymru rwan efo sy'n gweld. IRDF, dwi'n rhywbeth i'n siŵr o'r ffynd o'r bodoli ar y mynd. A trwy hynny, roi rhyw becyn cyllido at ei gilydd i adfer y castell, a wedyn wrth gwrs buddsoddiad gyda cwmni ar y lysen. A trwy hynna i gyd, wneud beth oedd yn sicrhau dyfodol i'r adeilad a creu waith yn sgil hynny, a mae'r lle'n dal i fynd yn ar efo'n adwyd yn wedyn. Mae'n alaw ar y fantisio na. Mae'n ei siarad efo bethau'n gynharach, a da ni'n gobeithio trefnu cyfrol o fiad i weld pa cyfleuon sy'n na wnaeth i Bartmeirion cydweithio fwy efo'r sector gwirfoddol yn y sector. I ddod yn nes at y gynulleidfa a hefyd wrth gwrs i wirioddi'r ffaith bod yna gymaint o bobl yn teimlo ac os atrwydd at y lle a mae'r lle yn iddo gyfresennol, mae'r lle yn iddo i bawb ac os illa ni gynnig y lle fel rhywle i wirioddi unrhyw ddiddordebau, dymuniadau neu eich ogeisio felly. Mi fydd o'n beth llwyddiannus, dwi'n meddwl. Ond wrth gwrs fel cwmni masnachol, mae'n rhaid i ni na wedyn edrych ar elw a chollad, a mae'n rhaid i ni fod yn hyfyw yn y ffynomaidd. Felly ar bod ni'n cael blwyddyn wael o'r un ni, wrach bod ni'n blwyddyn wael o'r un isa. Ond ffordd bynnag yn mynd, os da ni'n gwneud elw o'r cwmni, da ni'n ailwytodi yn strwythyr y lle, a dyna ni pwrpas y cwmni ydy i ddatblygu ac i gynnal a chadw y lle, ac ychwanegu adnoddau a gwella. Ac un o'r pethau wnaethon ni olenni o'n eitha ffyrnes oedd Crisol y Gwyl Rhyw Chwech yma. Ac er bod yna lawer wedi yma, a oedd hyn yn y call, os oedd yna'n gweithio'r lle ac yn dwy'n yr holl ac yn flini ac yn mawr y ffenistri, rydyn ni ddim traffath o gwbl. Ac oedd yr heddlu
yn camodd gan ddeud y dyma rwyd yn serioed dyn nhw fod i ni, lle oedd cyn nhw'n wedi'i gwneud y bawb campanada allan papur. Oedd yn un beth sy'n hynny, dwi'n meddwl. Felly, da ni'n gobeithio dynnu nhw'n ôl yn nesaf. Wel, pan ydy'n ni dynnu, da ni'n sicr wedi gweithi bod ni'n partneriad ydi o'r wyl yma. Yn profi, lle di bwysig yn papur eitha o sy. Dwi'n meddwl bod y thema yna'n bwysig iawn yn y sŵs bydd yna. Da ni'n dalt y lle, ond da ni ddim yn adnod y grwpiau pop yma sydd yn cyfio'r byd. Ac hefyd, da ni ddim yn profiad o gynnal gwyliau mawr. Ond wrth berbach ni'n eithi fod dau gwmni arall, un sydd yn trefnu lleoliadau all sydd yn trefnu bwysig yna. Ond hefyd, da ni'n gallu cynnig gwybodaeth leol pwysigrwydd y Gymraeg yn rhan o'r digwyddiadau. Sicrhau artistiaid Cymraeg a sicrhau naws lleol i'r wyl. Ac mi y ddari hynny, y brythoniaid gan y ddari o'r Grwnes Fyster i'n gwneud yn ei wneud eich bwyntiau wyl ddau dros yn hwnnw. A hybu wrach dywedd yr ardal yn genedlaethol ac yn dramor i ddenu pobl i ddwad i'r ardal. Mae o'n gyn yn hwb a ddenu pobl i aros yn y gylch. Beth bynnag, un penwythnos o ddenu allan o sawl un, ond mae o'n dangos bwysigrwydd y partneriaethu yma. Ac dyna dwi'n meddwl wedi sylfaen bod busnes call ydy bod nhw ei traed o ddyddiad ac yn gweithredu ar lles y fro a'r gymuned lle maen nhw'n seilio a bod nhw'n ail ddysoddi yn hynny. Ac yn hytrach na dod i mewn a tri a gwneud rhyw gyniad o lym a dweud o mawr pan mae'r grantiau'n darfod. Felly, da ni yma ers 85 neu mwy o wnyddoedd ac ymwneud, oedden ni'n mawr sbel eto. Ac yn edrych ymlaen at yn canmlwyddiant, dwi'n meddwl, yn 2026, dwi'n meddwl o'n ffedwyr iddo egrill. A ar ôl hynny, dwi'n meddwl eithaf na i gyda'r ymwneud wedi. Dwi'n meddwl o'r stod o'r chnosau ddim yn heddiw, a dwi'n meddwl o'r nôr sy'n ganes iawn wedi ddod prawn, ac diolch i chi eto am ddod yma, am brintio'n efo'ch presenoldau mae heddiw, ac diolch o'r iawn i chi gyd.